Segunda-feira, loron 20 fulan Fevereiru tinan ne'e, Oxfam servisu hamutuk ho Asosiasaun Jornalista Timor-Leste fasilita jornalista sira halo kobertura iha área rurál kona-ba mudansa klimátika. Ba jornalista sira iha konferénsia imprensa, jerente ba asuntu influénsia husi Oxfam iha Timor-Leste, Adilson da Costa hateten, programa Mediator ida-ne'e atu fasilita jornalista sira halo kobertura iha área rurál liga ba mudansa klimátika ne'ebé akontese iha área rurál. Liuliu ba feto no ema vulneravel sira ne'ebé dala barak sai vulneravel liu bainhira akontese krize klimátika iha Timor-Leste. Oxfam servisu hamutuk ho Asosiasaun Jornalista Timor-Leste hodi organiza Mediator. Objetivu husi Mediator ida-ne'e maka atu fasilita jornalista sira hodi halo kobertura kona-ba informasaun sira ne'ebé liga ba mudansa klimátika, no mós oinsá ninia efeitu ne'e, liuliu ba komunidade sira, partikularmente ba feto no ema ho defisiénsia sira ne'ebé dala barak sai vulneravel liu bainhira akontesimentu krize klimátika iha Timor-Leste. Entaun, programa Mediator ho naran turizmu ambientál, ne'e ho objetivu katak atu aumenta koñesimentu jornalista sira-nian, no membru organizasaun sosiedade sivíl, inklui joven dijitál sira, atu bele esplora no mós. Iha fatin hanesan, Prezidente AJTL, Zevonia Vieira reafirma, durante programa Mediator ne'e, jornalista sira halo atividade estudu kazu ho didi'ak, no foka liu ba asuntu feto no vulneravel ne'ebé hetan impaktu husi mudansa klimátika. Ya, atividade estudu kazu didi'ak, ida-ne'e foka liu ba asuntu feto, ema vulneravel sira, hanesan feto no labarik sira ne'ebé mak hetan impaktu husi mudansa klimátika. Espera katak bele fó espasu ba komunidade lian-laek sira atu hato'o sira-nia situasaun, preokupasaun ba Estadu nune'e oinsá mak buka solusaun ne'ebé mak di'ak, bainhira ita iha situasaun hasoru krize klimátika iha globál, no mós inklui Timor-Leste. I la'o didi'ak, boa viajen ba kolega sira, espera katak susesu ba ita-boot nia Mediator. Keta iha Mediator ne'e, keta iha planu kontinuasaun karik? Sin, ida-ne'e dala tolu tiha ona Oxfam, ne'e ba dala tolu nian ne'ebé mak AJTL ho Oxfam halo hamutuk. I ida-ne'e hanesan parte husi atividade média nian ne'ebé mak Oxfam fó prioridade, oinsá atu lori jornalista sira ba área rurál sira atu identifika isu sosiál sira ne'ebé mak relasiona ho pilár Oxfam nia liga ho justisa klimátika, justisa ekonomia, no mós justisa jéneru. Ida-ne'e sai pilár Oxfam nian ne'ebé importante, no mós AJTL mós iha prinsípiu ida-ne'e, ne'ebé mak la sees husi asuntu sira-ne'e. I kontente Oxfam servisu hamutuk ho AJTL hodi implementa programa ne'e, tanba ne'e hanesan parte husi advokasia, nune'e. Iha programa Mediator ida-ne'e, aloka ba munisípiu Ermera no RAEOA. Jornalista sira ne'ebé partisipa iha Mediator ida-ne'e mai husi RTTL, Lafaek News, Timor Post, Rádio Liberdade, Guarda-Mor, Rádio Rakambia, Média Neon Meeting, Loluari, no seluk tan. Programa Mediator ne'e sei hala'o durante loron tolu. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.